الله أكبر، الله أكبر. Дала марха къоабал долда вай массане а. Хьийга хало Дала къоабалъяь дӀаийцачарех долда вай. Дала вай могаш-маьрша долаш, тӀабоагӀаш болча мархий беттах дӀакхедолда вай. Дала вай мел леладер ший духьа даьчарех долда вай. Вай Даьла къахетамца мархий бетта чухь, Ӏибадат чухь хиннад вай, ламазгахьа совдаьнна хиннад вай, сагӀагахьа совдаьнна хиннад вай. Дика мел долча хӀамангахьа, Къуръан дешаргахьа, вӀаший зерате дахаргахьа, Дала ше цу дикаленгахьа кхы а совдоаха товфикъ лолда вайна. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «من صام رمضان», мархий бутт кхаьба саг, «ثم أتبعه ستا», цул тӀехьагӀа ялх ди цунна тӀехьа кхаьба саг, «من شوال», шаввал беттах, «كان كصيام الدهر», диззача шера марха кхаьбача сага хулаш бола маьл хул цунна. ЦӀаькханахьа йоах Элчано ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «جعل الله الحسنة بعشر أمثالها», Дала цхьа дика 10 дика луш даьд шоана. «فشهر», цхьа бутт кхаьбаре, «بعشرة أشهر», 10 бетта луш бола Дала маьл лу цунна. «وستة أيام», ялх ди марха кхаьбаре, «بعد الفطر», марха даьстачул тӀехьагӀа, «تمام السنة», дизза шу марха кхаьбар санна хьакхоачаш хул цунна. Цхьан беттах 10 бутт хилча, ялх дийнахьа 60 ди хилча, 62 бутт ба. Тхьовра хинна 10 бутти е ши бутти вӀашагӀтехача, 12 бутт ба из. Дизза шера марха кхоабаш дӀавахар санна Дала маьл язбу укх тӀехьа, укх шаввал бетта чухь ялх ди марха кхаьбачунна. Элчано цӀаькханахьа йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «من صام رمضان», мархий бетта марха кхаьба саг, «فأتبعه ستا من شوال», шаввал беттах цул тӀехьа ялх ди кхаьба саг, «خرج من ذنوبه», ший къинойх дӀаварг ма ва из, «كيوم ولدته أمه», ший нанас даьна Ӏоверах тара къинойх цӀенвенна волаш, Дала цу къинойх мукъавитаргва из, цу къинойх дӀаваргва из яха маӀан да цун. Дала царех долда вай. Амма бакъда мархий бутт дӀабаьнна бар аьнна, вайна мархий никъ дӀакъайла бац. Марха кхабара наӀараш йийла латт вайна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, пайхамар хиннав яхаш хьоахадоаккх: «كان رسول الله يأمرنا بصيام البيض ثلاث عشرة وأربع عشرة وخمس عشرة». Пайхамар амар деш вар тхога, йоах, 13-лагӀа дола ди кхаба беттах, 14-лагӀа дола ди кхаба беттах, 15-лагӀа дола ди кхаба беттах яхар. «وقال: هو كهيئة الدهر», шера марха кхабар мо да шоана из, оалар цо. ХӀара беттагӀа кхо ди кхоабаш хилча, хӀара ден духьал Дала 10 ди луш хилча, 30 денга доал из, дизза шера марха кхоабаш вола сагах тара ва шоана, 13-лагӀа, 14-лагӀа, 15-лагӀа ди беттах кхоабаш вар аьнна оалаш вар пайхамар, صلى الله عليه وسلم. «ويقول», цо оалар: «هن صيام الشهر», уж кхо ди кхабар бетта марха кхаьбача сага хулаш бола маьл луш да шоана. ЦӀаькханахьа Элчан хьадис да, صلى الله عليه وسلم, вайна хеталургда 13-лагӀа, 14-лагӀа, 15-лагӀа дар карардаьлча, цу дозала вай кӀалхардоалаш санна, далац. «صوم ثلاثة أيام», аьннад пайхамаро, беттах кхо ди кхабар, «من كل شهر», хӀара беттагӀа, «صوم الدهر كله», дизза шера марха кхаьбача сага хулаш бола маьл хул шоана, йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. МоллагӀа кхо ди цо кхоабе. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «صام نوح عليه السلام». Даьлера салам-моаршал Нухь пайхамара хилда, Нухь пайхамаро марха кхаьбар, «الدهر», деррига шера марха кхаьбар цо, «إلا يوم الفطر والأضحى», мархаш доаца ди, гӀурба деш дола ди мел доацаш. Нухь пайхамаро деррига денош марха кхаьбар цо. «وصام داود عليه السلام», Дауд пайхамаро марха кхаьбар, мишта кхаьбар? «نصف الدهر», нийсса ах шера марха кхаьбар цо. Мишта кхоабар цо? Цхьан дийнахьа марха кхоабар цо, цхьан дийнахьа марха доастар цо. Цхьан дийнахьа марха кхоабар цо, цхьан дийнахьа марха доастар цо. وصام إبراهيم عليه السلام, Даьлера салам-моаршал ИбрахӀим пайхамара, ثلاثة أيام من كل شهر, хӀара беттах кхо ди марха кхоабар ИбрахӀим пайхамара. Иштта из кхо ди марха кхабар, бетта марха кхабар лоархӀаш долаш, иштта маӀан долаш да ИбрахӀима из кхабар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: صوم شهر الصبر, сабара бутт кхабар, Рамазан бутт марха кхабар. وثلاثة أيام من كل شهر, хӀара беттах кхо ди марха кхабар. يذهبن وحر الصدر, аьннад, садри, аьннад пайхамаро. Садра чу долаш дола хӀама дӀадоаккхаш да из, аьнна. Ал-вахьр яхачох ловш дар фуд? هو الحقد, хьагӀ дӀайоаккхаш да из. والغش والوسواس والضيق. Сага дега чу чуухаш дола васвасал дӀадоаккхаш да из. Сага дега чу бола тийша болх дӀабоаккхаш да из. Сага дега чу дола хьагӀ дӀайоаккхаш да из. Сага дега чу цхьа готтал, цхьа готтавенна цу беса дар из дӀадоаккхаш да из. Иштта ба болх мархий бутт кхаьба, хӀара бетта кхо ди кхоабаш вола саг. Маймуната хаьттад, Даьла раьза хилва цунна: يا رسول الله، أفتنا عن الصوم, мархах жоп да тхона, аьнна. فقال, Элчано аьлар: من كل شهر ثلاثة أيام, хӀара беттах кхо ди кхабалахь. من استطاع, низ кхоачачо, أن يصومهن, низ кхаьчача шоай аьттув болча кхалсача наха беттах кхо ди кхабалаш. فإن كل يوم, хӀара ди, يكفر عشر سيئات, 10 во дӀадоаккхаш да шоана, وينقي من الإثم, къинах цӀенвеш да шоана, كما ينقي الماء الثوب, хиза барзкъа цӀендарах тара къинох хьо цӀенвеш, иштта къинох хьо, из къинош дӀадоадеш, хьо цӀенвеш да хьона из, аьнна, иштта белгалдаьккхар Элчано, عليه الصلاة والسلام. ЦӀаькха а йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: تعرض الأعمال, Ӏамалаш гучайоах, يوم الاثنين والخميس, оршот дийнахьеи ерашка дийнахьеи. فأحب, сона деза, аьлар пайхамаро, أن يعرض عملي, сай Ӏамал Далла гучаяккхар, وأنا صائم, се бага марха долаш волаш. Цудухьа оршот, ер кхабар суннат долаш да вайна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: تعرض الأعمال في كل اثنين وخميس, хӀара оршот дийнахьа, хӀара ерашка дийнахьа Ӏамал Далла гучайоаккх шоана, فيغفر الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала, في ذلك اليوم, цу дийнахьа, لكل امرئ, хӀара къонахчоа гешт ду шоана, لا يشرك بالله شيئا, Даьлаца новкъост теха мел воацаш волча сага Дала гешт ду шоана. إلا امرأ, цхьа къонах мел воацачоа, цхьан къонаха гешт дац. كانت بينه وبين أخيه شحناء, цуннеи цун вешийна юкъе, бусалба сага юкъе дов долаш хиннача къонахчоа гешт дац хьона, йоах. فيقول, Дала оал: اتركوا هذين, ер ши саг вита. حتى يصطلحا, цу шинне машар белца, уж шиъ гешт ца деш вита, аьле, Дала вита, йоах, уж шиъ. Дала лорадолда вай цунах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من صام الأربعاء والخميس والجمعة, кхаьра ди, ера ди, пӀаьраска ди, кхо ди кхаьба саг, вӀаштӀехьа, بنى الله له قصرا في الجنة من لؤلؤ وياقوت وزبرجد. Дала ялсмален чу гӀала йоагӀаргья цунна жовхьарах кхаьла йолаш, эггара хозагӀа дола жовхьарах кхаьла йолаш, وكتب له براءة من النار, из саг Дала жожагӀатенах хьалхавита ва хьона, аьнна, Дала из яздаьд цунна, йоах. Элчано цӀаькха а йоах, صلى الله عليه وسلم: من صام الأربعاء, кхаьра ди кхаьба саг, والخميس ويوم الجمعة, ера ди, пӀаьраска ди кхаьба саг, ثم تصدق يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа сагӀийна хӀама денна саг, بما قل, кӀезига долчунца, أو كثر, е дукха долчунца, غفر له, цунна гешт дергда, كل ذنب, масса долча къинонна, عمله حتى يصير كيوم ولدته أمه من الخطايا, ший нанас даьна Ӏоварах таррах къинох из хьацӀенваллалца, Дала цунна мел долаш долча къинох гешт ду цунна, йоах. Хьал иззал боккха къахетам ба мархаца Дала вайна луш бар. Дала из марха кхаба а, цу мархий наькъа тӀа цӀена дӀадаха а Дала товфикъ лолда вайна. الله أكبر. الحمد لله الدائم الباقي فلا يزول ولا يتغير. وأشهد أن لا إله إلا الله فتح أبواب رحمته لمن داوم على طاعته. وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله إمام المتقين وسيد الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه من تمسك بالدين. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله. الحمد لله الذي, цу Далла хоастам ба-кх, فتح أبواب رحمته, ший къахетама наӀараш хьайийлача Далла хоастам ба, хьанна, لمن داوم, даиман волчунна, على طاعته, Далла мутӀахьа хилара тӀехьа. Даиман волаш вола сага ший къахетама наӀараш хьайийлача Далла хоастам ба-кх. أيها المسلمون، إن كان رمضان قد مضى, мархий бутт дӀабаьнна бале а, وعزمتم, из мархий бутт дӀабаьлча вай уйла йича, على العودة إلى التفريط والتقصير في شوال, укх шаввал бетта чухь кӀоадо яра, Далла деш долча Ӏибадатагахь, дикача хӀамашкахь кӀоадо яра вай уйла йой а, вайна ха деза, فالله, АллахӀ-м, حي, дийна ва, أبدي, даиман ва из, لا يدركه زوال, шийга дӀавалар кхувш вац из, дӀавоалаш вац из. Мархий бутт дӀабаьннабар аьнна, Даьла дӀа а ваьнна вац, дӀаваргволаш вац. Укх шаввал бетта чухь кӀоадо яргахь, мело яргахь вай уйла яле нагахь санна, из уйла дӀаяккха еза вай. فإن الله تعالى, лакха вола Даьла-м, يرضى عمن أطاعه, шийна мутӀахьа хинначунна раьза ва шоана, في أي شهر كان, моллагӀа бетта чухь дале а, шийна мутӀахьа волаш хилча Даьла раьза ва. ويغضب, эгӀазвода из, على من عصاه في كل وقت, моллагӀа йолча хана чухь шийна Ӏаьса волаш вола сага эгӀазвода из. وهل يليق بك, тоам бий, بعدما كنت من جملة الطائعين, Далла мутӀахьа болаш болча нахах хинначул тӀехьагӀа, أن تصير في زمرة العاصين, Далла Ӏаьса болаш болча нахах цу тоабах хила тоам бий вайна? Мархий бетта чухь сагӀа телаш нахах вай хинначул тӀехьагӀа, Къуръан дешаш нахах вай хинначул тӀехьагӀа, Даьла хьоахавеш нахах вай хинначул тӀехьагӀа, маслахьат деш нахах вай хинначул тӀехьагӀа, дика мел долаш дола хӀаман юкъе даха вай хинначул тӀехьагӀа, тоам бий вайна Ӏаьса болаш болча наьха тоабанах хила? أيليق بك بعدما كنت في رمضان, мархий бетта чухь, برا تقيا, дика деш волаш, Даьлах кхераш волаш хинначул тӀехьагӀа, أن تصير في الإفطار, мархаш даьстачул тӀехьагӀа, شقيا, декъаза ваьнначох хила тоам бий? أيليق, тоам бий, بك بعدما كنت في رمضان, мархий бетта чухь, ملكا كريما, сий долаш дола малик санна дӀаэтта, дийнахьа дӀа хӀама дуаш воацаш, маликаш дӀа хӀама дуаш дац, бийсанна наб беш воацаш, маликаш наб беш дац, сий долаш дола маликех тара хинна дӀаэтта, أن تصير بعده, мархаш даьстачул тӀехьагӀа, شيطانا رجيما, Дала шийх даьккха дола шайтӀано, цунна тара волаш, цо яхар хьадеш хила тоам бий сага? ما هكذا تكون المؤمنون, иштта ма иман дола нах хилац. بل ما هكذا تكون العقلاء, хьаькъал дараш хилац иштта. ولا السعداء, Дала даькъала баьраш хилац иштта. من أعجب العجائب, тамаш мел еш долча хӀамал йоккха йола тамаш я-кх, تعبده شهرا واحدا, цхьан бетта Далла Ӏибадат де, وتعصيه 11 شهرا, 11 бетта Далла Ӏаьса хилар. أيها المسلمون, وليكن رمضان, мархий бутт хилба, حدا فاصلا, доазув хилда из, юкъ къоастаеш дола, بينك, хьона юкъе, وبين المعاصي, Ӏаьса хӀамашта юкъе. فإن المعاصي, Ӏаьса хӀамаш-м, تزيل النعم, Дала гучадаьккха дола Даьла ниӀмат дӀадоаккхаш да шоана из, وتبدلها بالنقم, халонга хувцаш да шоана уж ниӀматаш. وكن مسلما حقا, бакъонца бусалба саг хила веза, ومؤمنا صدقا, бакълуш вола, иман дола саг хила веза. تعبد الله, Далла Ӏибадат деш, في كل حين, массайолча хана чухь. حتى تكون من أولئك الذين, цу нахах хургволаш, малагӀа нах бар уж, يستمعون القول, дош хьа а хозаш, ла а дугӀаш, فيتبعون أحسنه, хозагӀдар, дикагӀдар хьаэцаш, цу дикачоа, дикагӀа долчоа тӀехьа баржаш болча нахах ше хургволаш. أيها المسلم، هداك الله, Дала нийсдолда вай, أن الدنيا, дуне-м, مزرعة للآخرة, къематден кхаъ да из. وأن الدنيا, дуне-м, عمل, Ӏамал я, ولا حساب, хьисап дац. Ӏа укх дунен чухь дӀадийнар къематдийнахьа хьа а доаккхаргдолаш, амма бакъда укх дунен чухь Ӏа Ӏамал йора аьнна хьисап дац хьона. والآخرة, къематди-м, حساب, хьисап да хьона, ولا عمل, цига хьае Ӏамал яц хьона. فاتق الله, Даьлах кхера, وخذ من دنياك, хьай дуненах, لآخرتك, хьай къематден дакъа хьаэца, дика хӀама хьаэца. ومن حياتك, хьай дийна хиларах, لموتك, валара тӀехьале е хӀама хьаэца. ومن صحتك, хье могаш волча хана, لمرضك, хьай ца могаш хилча хьай накъадаргдар хьаэца. ومن غناك, хье вӀаьхий хиларах, لفقرك, хье къе волча хана, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа хье къе висача, Далла духьал эттача хана хьай накъадаргдола хӀама сагӀа дӀалуш, вӀаьхий хиларах хьаэца. وتزود لسفر طويل, бӀаьха никъ ба-кх бахьа безар къематден бар, цунна кхача бе. واستعد لحساب عسير, халача хьисаба кийчле. Иштта ди да из кийчвала везар. يوم ينظر المرء, къонах хьожаргвола ди да из, ما قدمت يداه, ший шин кулго шийна хьалхадаьккха хьадаь хӀама. يوم يعض الظالم على يديه نادما, зулам деш хинна волча саго ший кулгех цергаш еттаргйола ди да из, дехке ваьнна волаш. Дала Къуръан тӀа йоах: وتغشى وجوههم النار, жожагӀатено цар йовхьамаш дӀахьулергья хьона. ليجزي الله كل نفس, хӀара дегӀа бекхам бала, ما كسبت, цо хьадаь хӀама, йоах Дала Къуръан тӀа. إن الله, Даьла-м, سريع الحساب, хьисап сиха долаш ва. هذا بلاغ للناس, нахага беш бола кхайкам ба ер. ولينذروا به, цунца кхерам лолба. وليعلموا, царна ха а хилда, أنما هو, из-м, إله واحد, цхьа Даьла ва из. وليذكر أولو الألباب, хьаькъале дай хьехаме хилба, йоах. Хьаькъал долчар хьехам дӀаэцалба, Дала шоашка яхаш бола. Элчан хьадис да-кх, صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: أحب الأعمال, Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамал малагӀа я хой шоана, إلى الله, أدومها, даиман саго хьаер я шоана, وإن قل, из мел кӀезига яле, йоах. Юта а ца юташ, мархий бутт дӀабаьнна бар аьнна, юта а ца юташ, даиман саго хьаеш йола Ӏамал Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамал я из. Дала укх мархий бетта хьаӀомадаь долаш дола дика хӀама дута а ца дуташ, дӀадахьа Дала иман, товфикъ лолда вайна, Дала могаш-маьрша долаш мархий бетта юха дӀакхедолда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. الله.